Glaschu a' còrdadh rium o chionn 's gur e baile gu math càirdeil a th' ann. Nuair a ghluais mise gu Glaschu, bha mise an-còmhnaidh a' coimhead mar gun robh mi air chall. Tha Glaschu a' còrdadh rium o chionn 's e baile gu math, gu math mòr a th' ann, 's mar sin tha tòrr ri dol an-còmhnaidh. Àite airson a h-uile duine a th' ann. Tha sinne aig Abhainn a' Chelvin o chionn 's e aon de na àitean as fheàrr leam ann an Glaschu. An rud as toil leamsa mu dheidhinn an àite seo, 's e cothrom a bhith ann an nàdar air falbh bho obair, air falbh bhon oilthigh, trioblaidean sam bith eile, is 's e dìreach àite far an urrainn dhomh fois a ghabhail is bhith leam fhìn airson beagan ùine. Tha cliù aig Glaschu airson a bhith mar bhaile gu math glas. Tha fios aig a h-uile duine gu bheil àiteachan mar seo far a bheil nàdar dìreach am broinn a' bhaile 's a bhith fois fhaighinn gu math furasta. 'S toil leam a' chultar is 's toil leam na daoine ann mun cuairt a' bhaile. Tha mise air a bhith a' tighinn gu Ashton Lane on a bha mi mar 5 bliadhna a dh'aois. Bhiodh mo mhàthair gam toirt dhan an cinema an seo, agus an uair sin bhiodh fàs nas sine 's urrainn dhut a thighinn airson biadh còmhla ri na caraidean agad, agus an uair sin, like, an-uiridh, thàinig mi airson a' chiad turas san oidhche, agus tha e, like, tha e diofraichte aig a h-uile àm tron latha. Ach an seo, tha mi a' smaointinn gu bheil rudeigin ann airson a h-uile duine a thaobh a bhith a' dol a-mach, tha, like, a h-uile àite a bhiodh tu ag iarraidh an seo. 'S e àite gu math inntinneach a th' ann an Glaschu. Ged a tha e cho mòr, tha an t-uabhas diofar choimhearsnachdan ann agus tha àite ann airson a h-uile duine. So tha mi a' faireachdainn caran amharasach mu dheidhinn a bhith a' gluasad air falbh bhon taigh, ach tha mi a' smaointinn gu bheil mi air coimhearsnachd snog a lorg, agus tha sin air a bhith na chuideachadh mhòr dhomh.